Nyob zoo rau hnub no na, hnub no ces kuv coj nej sawv daws nrog kuv mus saib kuv lub tsev haib haib na, kuv lub tsev nyob tid na. Ntshe nej ib txhia phooj ywg pom ntshe nej xav xav luag kuv thiab ntshe nej yuav nyo nyo kuv heev os, tab sis txawm tias li cas los nws yog yus txoj moo na yom. Ces hnub no ces peb ua lub tsev no na, peb ua lub tsev no rau kuv. Nej xav xav luag kuv tshaj plaws li os, tab sis kuv hais rau nej tias txoj kev ua neej ces yus yeej tsis pom yus txoj moo hais tias nws yuav mus zoo li cas na yom. Yus tsuas yog xuas dub ua neej xwb, yus tsis pom tom ntej hais tias yus txoj kev los yog yus txoj moo nws yuav mus zoo li cas li na. Nyob li ntawm kuv ces kuv nyob rau toj siab na, kuv nyob rau toj siab tab sis ho tsis xav nyob thiab ces kuv rov qab los no na. Kuv rov qab los no ces kuv los nrog kuv niam lawv nyob no. Kuv ib yam kuv nrog kuv niam lawv nyob ces tsuas yog tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg lawm xwb. Tab sis yus ho xav xav nyob yus thiab, yus ho xav xav nyob yus thiab ces kuv hnub no ces peb ua lub tsev no rau peb cov niam tub nyob na. Hnub i peb nyuam qhuav txiav txiav cov xyoob no na yom, hnub peb nyuam qhuav txiav cov xyoob no xwb ces kuv twb thaij kuv ob tug me nyuam tub kwv cov xyoob no rau nej pom ne yom, nej pom. Ces peb kwv cov xyoob tuaj rau ntawm no ces ziag no ces peb ua lub tsev no na. Nag hmo peb tuaj ncaws ib qho nws ib qho me me tiaj xwb. Tab sis nag ces thaum tag kis tsis muaj leej twg tuaj nrog peb ua yom, thiab peb tuaj lig lig xwb ces nag los los ces tsis muaj neeg nrog peb ua ces peb ua tsis tau. Nag ces peb ncaws tau hauv no xwb na, peb ncaws tau hauv no xwb ces peb ncaws tau xwb ces peb yog ib co poj niam xwb ces peb ua tsis tau ces peb thiaj li tsis ua yom, peb tsis ua tsis tau tsaus ntuj thaum ob sij xwb peb twb ncaws tau na, tab sis peb tsis ua ces hnub no ces mam li kom cov dab laug ob peb leeg tuaj nrog peb ua na yom. Ces tau kuv lub tsev haib haib na, tau kuv lub tsev haib haib ces nej pom nej txhob luag kuv na. Ces peb ua tau peb lub tsev li no lawm, hnub no ces peb ua tau tiav tag. Cas me nyuam leej twg txawm siv tuaj ua niam tais no. Ntxuaj, mej leej twg ua niam tais rau no na? Qhov no na. Koj, peb ua los tsev peb tsis tau lug nyob, mej lug nyob ntej puas yog? Ob tug me nyuam tom no ces nws twb los nyob ua ntej na, nws twb los nyob ua ntej kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tseem mus ua hauj lwm na yom, kuv mus hauj lwm tim kuv niam lawv thiab mus yuav zaub yuav txhua tsav txhua yam na yom, yuav ua mov noj ces kuv tus nus thiab cov tsauv na yom, cov tsauv ib cov me nyuam yom, kuv tus nus hlob kuv yom, kuv tus dab laug hlob kuv, kuv cov tsauv thiab cov tsauv ib cov me nyuam thiab lawv twb tuaj ua niam tais li no rau hauv tsev na. Lawv twb tuaj ua niam tais ua ib yig rau hauv kuv lub tsev lawm. Thiab tam sim no ces kuv ua hauj lwm tag na, kuv ua hauj lwm tim tsev tag lawm ces ib yam li tshuav tseem ci nqaij tej ntawd thiab tsuav nqaij lawm xwb ces kuv tuaj chib tsev na yom, kuv tuaj chib tsev. Lub tsev me aiv dab tuag li no xwb na. Tab sis nrhav tsi? Nrhav roob rauj. Ua zoo tsam yawm puab cov roob rauj tsis pum tag os. Nrhav ntoo roob rauj. Tog tom ne. Tog tom no ne, tom cig kaum tsev tod ne. Los nrhav qhov ko ne. Peb lub tsev me me aiv li no xwb na. Peb txom txom nyem thiab tsis muaj ntoo, tsis muaj ntoo ces peb xov nruab xwb na, peb tsuav nruab coj los xov li no xwb na. Nyob li sab tim no yom, peb tsis nco qab ntsuag ces peb xov tau luv luv li no xwb. Peb ua tau luv luv li no xwb ces nws yuav ib yam nag los ces nag tshav tuaj thiab puas kev yom ces Nyob rau qab sab tim no ces kuv hais lawv tias ua cas tsis nco qab muab ua kom siab siab li no yom. Ces sab tim no ces kuv hais kuv txiv thiab cov dab laug thiab cov tsov tias muab txiav kom ntev zog li no yom, es thiaj li tsis tau thaiv thaiv no ces lawv muab txiav ntev zog li no na. Txiav ntev zog li no ces ho tsis tau thaiv na, ho tsis pom pom kev ya sab tid na. Ces peb tuaj no peb nrog kuv niam lawv nyob xwb tab sis kuv muaj me nyuam coob thiab yom. Kuv tsis yog tias hluas na, kuv twb laus laus lawm thiab. Kuv hnub nyoog twb yuav 30 xyoo lawm yom, ces kuv twb muaj yog plaub tus me nyuam yom, kuv muaj plaub tus me nyuam ces ob tug ntxhais hlob ob tug tub yau, tab sis nyob li ob tug ntxhais no ces ho kawm siab zog. Kuv muaj plaub tug me nyuam na, tab sis ob tug ces ob tug me nyuam ntxhais hlob ces nws ho hlob ces nws kawm siab zog na yom, ces kawm pem tsev kawm pem xav uas yog kuv tus txiv lawv lub xav na, lawv lub xav ces kawm ntawd no yom, ces kuv ob tug me nyuam tub yau ces ho kawm hauv zos, vim tias kawm hauv zos na yom, ces kuv ho tuaj nrog kuv niam lawv nyob ces kuv pheej tsis mus tsev ntau thiab, ces kuv pheej tuaj nyob nrog kuv niam lawv ntau xwb ces kuv hais tias nrog lawv nyob los txom txom nyem thiab ib yam li lawv kuj hlub hlub kawg mas tab sis nws yog me nyuam ntsuag lawm yom, tsis muaj niam tsis muaj txiv no ces lawv kuj hlub hlub tab sis yus kuj hlub hlub thiab no ces kuv ho coj tuaj na, kuv ho coj nrog kuv tuaj nrog kuv niam lawv nyob rau ntawm no tab sis kuv xav tias ob peb hnub saum no ces so ntawd xwb ces kuv yuav mus tog kuv ob tug me nyuam ntxhais tuaj thiab tsis tag li ntawd los kuv xav tias xyoo no kuv ua ntaub ntawv rau ob tug me nyuam ntxhais tuaj kawm ntawm no yom, vim tias kuv twb ua rau ob tug me nyuam tub tuaj kawm tau ib tog xyoo los yog xyoo no twb tuaj kawm rau ntawm no lawm no ces kuv xav xav ib yam li kuv kuj ua teb no ntau, ua teb ntau thiab, yog kuv tuaj teb rau ntawm no xwb ces kuv thiaj li ua tsev na, ua tsev yus nyob rau ntawm no ces yus ib leeg xwb ces yus ua ib lub tsev me me aiv xov nruab li no es lam ua lam nyob xwb na. Vim tias ib txhia phooj ywg yog ces lawv twb luag luag kuv lawm tab sis txawm li cas los yog yus txoj moo yom ces lam nyob li no na. Pas tas txiv Vaj Lug zeem tas, Tij, koj lub tsev zoo tag tag li os. Li ces mej lub tsis tau ua ces thaum twg mej ua ces mej tsis txhob xov txag, mej xov xyoob xwb es hais li zoo mos. Ib yam peb lub mos no nws tas, peb lub kuv ua mas ntshe kuv tsis xov cov xyoob lug no hab kuv yuav mus txav cov me me aiv ib tug ib tug luag ntxiv tes coj lug xov lab ploog xwb. Peb lub tsev khwv khwv haib tab meej nim qhuav qhuav peb hais li muaj sab nyob. Es tsis pum rag es tuaj nrad los? Es mej muaj ntau ntau ces tseg ob rab nkawd rau peb. Lam ho li yuav nov qab ces tuaj nqa. Ob tug ntawd ces yog kuv cov tsauv na. Cov tsauv xwb, ob tug ntawd ces muab kuv hu phauj li yom. Thiab tus pos log ntawd ces kuv niag pom nkag nkag tim txoj kev no yom, tus yog tus uas nyuam qhuav tuaj nyob nyob ntawm no yom, wb tham tham lus no. Tus ntawd ces yog peb cov nyab na, cov nyab kuv thiab nws ces yog ib phaj yom. Txoj kev los tim no los no yom, txoj kev los no los qhov no ces nws lem li no thiab na. Ho kuv niam lawv ces nyob puag tim ob tsob xyoob ntawd no, nyob ntawm ob tsob xyoob ntawd tom ntej zog uas cov tsawb no yom. Ces cov tsawb ntawd yog kuv niam lawv li ho nyob rov qab tom no, rov qab tom no ces yog kuv niam lawv li, ho tim no ces yog lawv li xwb, tsis yog kuv niam lawv li na yom. Ho txoj kev li no ces qhov ntawm no ces yog dab laug lub vaj ne. Dab laug lub vaj ces dab laug cog txiv txhua yam li no na yom. Ces nws nqaim nqaiv kawg tsis muaj chaw nyob li, tab sis kuv hais dab laug tias kom dab laug khawb ob tsob txiv no no, ob tsob txiv lws no no cia kuv ua ib qho tsev no no na yom, ces kuv ua ib qho tsev no no tab sis ti ti tshaj plaws li no li na. Ha, nws ti ti tshaj plaws li no yom, ces hnub dab laug tias ua ib qho me me txij li ntawm tsob txiv tso nram no xwb no, ces ib has no, ib has xwb ces nws tsis txaus yom, nws tsis txaus ces nws me aiv tshaj plaws xwb ces cov av los nws kuj ntwg mus rau nrad thiab. Ces nag hmo peb thaum peb tuaj khawb ces rov qab hais dab laug ces dab laug ho khawb ob tsob uas yog nrog tsob no ib has no yom, ces peb thiaj khawb tau pem ntej zog no xwb ces nws qhov av ces nws nqaim nqaim tshaj thiab. Cov txiv no ces nws tsis yog tias nyuam qhuav cog me me aiv ho nws twb loj loj li no thiab nws twb txi lawm, nws twb yuav txi li no lawm na yom ces mauv suab suab cov khaub, cov ko ces saib chib ua cas. Muab tus hlau thob thob cov ko es thob thob av ko pov tseg es mam li chib hais li chib los zoo mas. Thob thob cov khaub ne mam mam chib es hais li pem ko me tub chib pem ko sub. Ces chib mam mam chib seb ib plag mam muab laug yawm. Qhov chib kuv kam ua ob peb pawg hnyav hnyav ces chib tsis los ces chib kuv kam ua ob peb pawg. Vim tias qhov av nws nqaim nqaim tshaj plaws na, vim tias cov txiv na yom, dab laug cog cov txiv thiab ces muab khawb ces nws yuav tuag tag no yom thiab. Vim tias nyob ntawm no ces tsis paub tias nyob ntev npaum li cas ces ua ib qho me me aiv li no nyob xwb na, ti ti tshaj plaws li. Ces lub qab tsis taug ces nws ib qho me aiv nqaim nqaim li no xwb na thiab. Nyob rau tog tom no yom, tog tom no ces nws nqaim nqaim li no na, tsob txiv nyob rau ntawm no nws khawb deb zog pem, tshuav seem ib qho me aiv li no na. Lub ntug vaj nyob rau ntawm no vim tias ob tug kaus diam nyob rau ntawm no thiab ob txoj hlua tuaj puag tid tuaj, ob txoj hlua tuaj puag tid tuaj. Ces vim tias cov hlua diam no na yom, ces ib yam li thaum ntuj nag ces nws xob nthe nthe ces nws kuj nyuag tshai diam, ces peb thiaj ua lub tsev deb zog rau tom no lawm. Ces tej zaum yuav ua txoj kev mus ntawm no rau tom ob tug kaus diam no mus na, tab sis xyov yuav ua li cas ua li thiab. Qhov no ces ntshe tej zaum yog tias ua tau tsev li no ces yuav khawb ib qho me aiv ntawm no ua ib lub mas khoom rau ntawm no na. Ib tiam tsis ua ces nws tsis muaj chaw rau txhua yam. Nyob rau ntawm no na, ntawm no ces nws yog ib lub cim kaum tsev uas kuv yuav cov too no yom, tab sis ib yam li nws tsis txaus, tsis yog tias yus yuav tsis txaus yom, kuv yeej yuav txaus thiab siv tsis tag rau lub tsev no yom, siv tsis tag rau lub tsev tab sis vim yog tias ib txhia no yom ces nws ntev ntev ho ib txhia ces nws luv luv, ces cov luv tsis txaus, cov luv tsis txaus no ces tom Nyab Laj los, tom Nyab Laj los nws kuj tag tsis muaj lawm ces kuv twb yuav tau cov luv li 10 daim los tso tshaj rau ntawd na, tab sis nws ncav tsis cuag qhov no yom, ces peb thiaj li mus muab lawv peb daim, ob daim peb daim cov, lawv cov qub no coj los ntxiv rau qhov no yom. Vim tias nws tsis cuag pem thiab tsis cuag nrad ces ib yam nws tshia nag los tsis cuag no na, nws luv luv lawm na cov, ces thiaj li ib qho tshiab qhov qub no na. Ho cov uas kuv yuav ces nws tseem tshaj yog 10 daim na, tab sis hais tias tseg yuav ua ib lub mos koom thiab tseem yuav ua ob tog, ua ob tog mos koom thiab no ces thiaj li tseem tseg nws cia thiab.